Ani kang sama birta kelang rape to anarar pansmi aprang sinil hin pen ani kang sama kami kardom pajurik do kardom non ani yang sama birta ke than pon jibang nili jitkramsa non birta thepi langponi sina hemprega men pen more power ke council tum denglong lelo pusi hampranga song tum pen sodak pen pachini pon barim lo than bang pi sang pirina terang phia phan governor Assam Varsikta Siksa Asamant andong i pajirpon Lumbajong blok atum pen spater pi ponsi ingdeng sok skebrat kri lothan bang are ni ta London Karditang himbari pator chiki mo men pen catching sea football pa thu pangcheng pon bomlo Kedamtang 1951 aprang pen karbing longlong ke bang atum phan ke longli pata PG polong ke chikroidun bonda Kedamtang 1951 pen aphi ke bang atum phan longli pata pilongli pusi kes inglong photum pen sodak pen pachini pon non birtang ton pen puthot langkonik sina Chiti ni phai phoni kese kadhas dikom karbi adorbar TSU karbi risu adorbar karbi sorlusu amai langkung adorbar labnki KUYA tum chalangsi KSA inglong pho tiripia sai hemlong pherengke mai kanipon karbi inglong pen dimaso hemprek aparmat arjuding kluipensi nangti songbong bangbomlo labangso hemprek aparmat nangti songbom along semik wanani karbi aratum suluk sudak atomon se chichakpon nangkoklo Lapan kila bangso hemprek aparman kati song pon along pan semiki ongdung arar tumaki afi phik bunanglo lapan ki pinang ana tumki apana mustami damdanglo la bangso hemprek aparman kati song pon along pensi hemrid me kati kai lapan ki hemanta chiduhai heset hem irid anta chi unang tumanta dupikanlo bon samila bangso hemprek aparman kati song ko on penalo ni sami more power mati council along puthot jakong nangi pabat thubang sikideng thurong itiga jok pensi hemprek kati song aphan baki kitikup do koklo mate ke long le dar lup ta alang litum pen ning jepon lo dasi council of non bangki puthot jakong ipithuji jakong ke pabat thoji mate mur power bangki denglong le lo pusila bangso pherengke mailong alang litum sodak pen pachini pon dasi ke bangji chitini phai troxy ani bangki more power to council rejected depu ani ki hokpon pu pusi alang litum pen bangso pherengke mailong pen sodak pen pachini pon lapen majok political party mate hempranga song tum sami more power aphan ki chikroi du nang long lelo lapen jongsi majok political party mate hempranga song ke du an tum basami more power long ke chikroi dun dokok le putang te labangsu hempranga song mate labangsu political party aphan ki boycott pon nang kok pu ta alang ni tum pen sodak pen pachini pon thu datlu la sila bangso phong troxy more powers ilitum kedeng pondera joine ilitum same single agenda mate ilitum kadok agar akar ya ki mang article 244 bang same jonghela ke hang ilitum pasik sitame ilitum ke demands mate ilitum ke hang abang pinion tame chum chere rason si thek ponlong lo lasi pinian abang ke mopen ang than bolol tum han hong troxy ilitum la bang so more power ilitum deng data joine si 2000 an inkan ben same ilitum thek ponlong lo ladak Chhattisgarh tum same hemprek ki pipon lason tha si Uttarakhand tum same lason tha selong kaprek Telangana same 2013 an inkan same lang same hemprek ki pipon Jola puson silitum thek ponlong lo lasi pini ilitum akinang sop nang litum aphan rat aphan ki pachini kang tung bang khela lo 1960 pen pini 2025 an litum labang so hemprek ki hang ilitum la so more power che tok dun po bang phan kaprek a state ki pi mate labang so state ki pi long ilitum ke chulang dun prong ni song sinang mandet lasi ilitum labang so hemprek ki hang pen pinangan areng hugi so tunang dolo labang so hemprek ki hang pen ahem arit ka chipinang dolo labang so hemprek ki hang pen apran kita tum same dolo lasi pini ilitum radakar ie bangke one voice pen mate tum iseng tong siwet pen tum chisong bononang hala bangso ka chisong bangke laki article 244A ilitum bangke more powers non ke bang jelang madu song madu political party lapen madu abang khusitame ilitum central government mate ilitum state government bela tum chingki same ilitum MOU ke chitok bang ilitum more powers bang ilitum accept dunang lelo pusinan tum same pini labang so press meet along nang tumasa me pachini pon lo ili tumaki mang article 244 posi single agenda pensil tum che song nang ji la pene tum ki hang same itu more powers bang hang hesi ili tum article 244 bang si hang nang ji posi pini nang tum rata theng lo ni tum si lam the na tum hachi paklang lo la si pamu ki poson na thaksi penap dik pen mate 7 September bang ke 1986 aning kan hemprek ki hang movement nang ke cheng siar ni lo 40 years ki chok po pinabdik 7 September bangke kadaskom amhang ke cheng earning lo arni la pela ning kana bangke 1986 aning kan lo pinaban bangke o pinabdik ana bangke 40 years chok pamepo
Las pinabdik 7 September pa na bangke lalo. Madu political party song dum sami ami thangale phanjong si kamatha pen. Dak hempregamen pen jong si more powers kiteng dum doklo pulutangte karbilo charle song la pen dak ni tum elite organization sa bangke alang ni tum sami boycott po nang kokpo. La pen dak madu song sa sami dak more powers sa bangke deng confident ang po bangsi nang tum rat phan sami pachini ponlo. Konchin timung arong Amerikar langtuk timung achor rita terang piaphan Assam government pen epanong pipon anong government Assam lothan bang atum foundational educations aphan abarim lothan bang asai ke claim kachipaduk asai kam ateng Assam government atum pen kepin khat pa teng pensi sang pirina terang pia hem an palidam pensi nong ipajirdam ADC kaku muni soikia ACS in charge Bokazan sub divisional officer civil arideng pensi pajirpon La Solong Kacharabdun Bokazan Subdivision DPEO Rita Intipi Magistrate Lapenari Sang Hutum Ta Chitong Dun Lothan Bom Mahut Sami Lothan Bom Aklim Sombaratum Sami Kanghon Pachingbar Pon at Pusi Rinaterang Pipen Pa Chinipon Lapen Ki Non Lothan Bom Atum Anaphan Sami Lothan Bom Lapen Non Lothan Bom Atum Anaphan Sami Kachali Bom Madaklim Sombaratum Anaphan Sami Kanghon Pensi Lothan Pon Pa Menangji Ate Ke Wang Silangani Bangki Lai Klim Sombaratum Masi Doctor Engineer Politicians Lapen Ka Prek Arleng Thisni Nangchi Manpo Pusi Sangpi Rina terang pipen pa Chinipon Bokazan Prevision rongpi Karbilong Reberta Lalo nili kicing si ke arnam phansi choro paprang po nili pirthe hachidet pen la so pirthe long nili phan la an okran kimi pen Charlie dun nili pi nili potum nang pa Charlie pen nili non goreng overside choklem dun long lake ningkan thongke bra sirke ra Ciklo Johnny ra mikre sirkep anse nili retirement and long lo lapen pinyar ni an nili phan Bokazan subdivision pen sibang lo bonsita me governor award pusi lake governor pen sinang palilo Assam state governor pen karbi pilo paan manang kidun sumar ke nili nije asumar sonse nili hala sot ki cheng pen sita me nili chimat hapon la pen ka chingon chipat hepon athe nili nili le ki thekali la hai ke an da arnam akamang se la si arnam akamalong ba nili tum akamalong bang non ki than non lo ki thanalong bang ke akaprek department ason kali la da ke la swatang ka ki choke la ke letum Munit paman vek nangji kibi kiti tumhan la so lamsi kaduka beta ining chibinai pusinili kaduka be thanbang hempi hempo tumhanda nili mane choningri apen halada Chiti ni phai phoni Indiang kang pia long sami engdeng thok skebra pli Teachers Day mate lothan bang arani ki talon pon ason thak thak si Lumbajong block atum pen spater pi ponsi di phulang kung habe member tan holang sami talon pon Labang soja megalong alhiaman pen Karbilong Tamas Council CM Dr. Tram Ronghang MLA Bedesing Engleng Karbilong Tamas Council Education EM Richard Tokbi laban ke Lumbajong block angkang along Lothan bang atumanda chitong dun Lothan bang kachipaduk laban asai ke claim pa me tum phansami archu pon laban ki school along mesena sarlang ki unduna tum phansami headmaster tum phan archu pon thu laban ki Lothan bang retire atum ana phanda archu pon ajai mek deng pon Langkung habe sarsingtron auditor mohorlong ingdeng plikera ingdeng trokera pli laso Teachers Day thanbang atumphan laso arni laso arni bangke lasi abarim President of India Dr. Radhakrishnan pen nam hake thek pen ton pensi tialang litame Dr. Radhakrishnan kami alang lita me prangke thanbang amang sige claim aso paje ton si pinidak Lumbajong block ahin ben sidak ha pono Teachers Day celebration penola pen teachers tum mesena teachers tum la retirement teachers tum phan Karmelo autonomous council pen alang tum phan isi nong e pajer pono nasi
lai siang sayang dengan kaprek abe lasi dak teacher sumda than bang nom pinan Karbi Anglong ke chupiduk pen sinon isi Karbi Anglong isi kacelar isi theklong lo ye result lah hotsi na theklong ko je metric ka result pen chenglo high secondary result pen dame tum da Karbi Anglong dame mi pik sonsil theklong de Rupsing Pator Hamtun na tumpen spatir piponsi West Karbi Anglong rongkhang MSC konsensi ke parpon sadgau patu aklamlong Karlitang Himari Pator panchki mo men pen kechengsi football patu achai me ke pangcheng pon kechengsi ni rongbin FC lapen ki khoti FC tumangbong panchi patu pon lo ki patu bo mahut bangke aterang hini sami ke thek chumpan chela jok pansi kerem ki hai sami patini pon nun edar lo lasi kerem ki hai ki patini pon jia phansi puthot tribekar si pachitur pon thulo Tribekar ke tur ahut rongbin FC atum gol ke thom an thapon lo bonta ghoti FC atum gol isian ke thap unchara jokpen si ke sing sirni ke pathu same rongbin FC atum man si chipai pon derlo ing si ke pathu ni alu hiaman pent man ke do Karbi richo long sing rong hang dhon sing teron rong checho lindok sonjoy kramsa rong chili habirix himari be motejar account borsing teron ke JA rong khang dihin rebang bronson teron ke RAA Nizang Karbi Anglong konchun bang ke JA rong khang habar amaya konchun bang jesong engleng rong asar lapen ki ka prek man peng ke dun chitong dun si mesen pen pachun pon board hol ben gradson tibung Karbi Long Riberta khela ki pige nili po Karlitang Sri Himari Pator Burtemen lasi kechengsi angdeng lo lasi apar ke nige kechengsi angdeng kapathu pon ikhe kapathu lage langhan rongbin FC club lapen Guwahati FC lake Tribekar pen rongbin tumsi haipon lo la puhen lo nilipo aphan kibi pon khela kibi pon nang kok athe ke la puhen lo mane isini cheng samlo alangli thi the aprang ta alangli ladak so cheng tok sop pen ha kopli tok sop pen ha so cheng tok sop isi burtemen ta akong lo lapen ili Karbi so Karbia akhai aparmanta longri pen ta diuri lo lasin nili ninga cheng sam lasin nili khela pinga ko Lapanang labang so kapatu nali labang so kapatu di bipon non we kimia teman kan tulpon atron lagi so dakhan oprek man kopiti misas bipon tung je lahai si kapatu di bipon tahu kimia teman kan tulpon angthek labang so budan ali nam pisilam te baklang pon lapuhen lo la so alam the bangke la kalang lo la so alam the bangke non ke bang ji we kimia tum sitame la son kacepate ta ning pangsam ponjin nang po lapen aru ni chota kali aru mani ta selet lele tum tame lason la ingthur pon bom je phansi ni hin bata ko chuni ri kado ka we pen tim kretrok tel gede pen labang so long prize money runner up atum cap winner atum ingkoy 20 lo Frang sini leh nale tu media hin aphan nile hin pen nadak nale tu mahor kenep ke bang ek pot nile hin pen ang choro lo nile la bangso ke bang masema nile me ba nile ni atum nile lo kaphan Karlitang alang phan kachikemo la bangso angkung alo nili phanta nang chopha pon pot nili alang le tum phanta suri kardam chele suri kardam nili alang phan choro lo nasi nili di pui ke pini ba labang so akhela lo misen ben pini farman ke kichun pon pathek pot nili ben choro lo pen we kimia teman ali non tu pisi to aprang se la owe kimi tom hani li hin pen chuning ri aphan gela helo non owe kimi tum aprang ason kalidet na se alang li tum owe kimi tum mobile la game la hai ba kicho ki jun tap te det pen alang li tum la bangso football ma ogreng patekung mate carpetis pulo la bangso aksai klempon poson de alang li tum aprang phanta mi uji lapen ok apran phanta mi ji lapen alang li tum nyose bol ichat ponte eli tum defense along tame kelong nun de ji puka abe la se alang li tum game pen la mobile game khela abang iri da nang po lapen khela nat le chi hung ponte la alang li tum ke defense anat kelong le ji aron abe
kedam tang ani havar ke hadalong BJP kang tang ama elong Karbinglong Thomas Council CM Dr. Turam long hangpen kaning jepon kedam tang 1951 aprang pen Karbinglong long kewang tan madik kedotanga tuma phanki longli pata pi ponji bonta kedam tang 1951 pen aphi kewang tuman na phanki longli pata pi pon pepu pangdak pon tet pen aphi ke KSA tum pen prexam adim long semi kachi jonga saideng pon bomlo bonta labang so puthak sami prexam along sami misunderstanding ke de koka chokpen si masapso lam chili sai son si nang manlo lasi KSA englong photo pen ki kedam tang 1951 aprang pen kewang Karbinglong long ke dutang atum phanki longli pata ki pilong ke chikroidun bonta kedam tang 1951 pen aphi kewang atum phanki longli pata ki PG pulong bang ki KSA tumta chidon dun dekhi pusi KSA englong photiri pi amai phu buddho terang pen klardak pen pachini pon penangan social media lo along busame ma WhatsApp group long busame penang an la long le aron aputha pot khurge chudu rapot la soi thethini nangli tum ben pu nangkar ju pen pa clear kang tum nangli tum asong ben regional tum ga si ni agitation ke deng busame pola so long bang sabu misunderstanding do chat asonsi mate dokolo mate clear dam de asonsi kamatha dam masi hula sobang dokolo sitame 1951 pen kewang aprang atum la pen kewang pa phitum polam bang si pinilitum bechon Dr. Toliram rong hang sitame kaningji hula solong pulang te mesenji nilitum tame chedon nun sitame aphi kewang atum han exebun e pu bangke la sobangge nilitum hin sitame chedon nun asi kewangji arni jongsi pota pine keron along musame 1951 pen aprang ke dotum la pen aphi ke wang atum han insiring chapa mekasi mane pota pi musame pinangji la pen SK mondol atum same insiring chapa mekasi pinangji anlo blang den litum karbilo charli asong pukalisi karbianglong arat setame dak e phrange wangji kisung krunggi along litum same longle phelang chara komlong ke joyvan mate ke joy ki sonsi thekdam longpo lasi bangso dunge documents ke chesalam bange prapo holatum kewang le 1951 a prang busame ba aphi busame alang le tumge ke chobonai prapo documents bange hoidu hola prang men alang le tum bonai dat hai mate beg dat pen bonai dat hai stameli tuma karbi dunge dak men tu ne pen sida ke do thiba tum da no anda pota ke long le tum da do ola denon porthimi kemang bolong sitame penang ana ke joya pota ke rondolo la ansi nit mate karbia khai dong pota chot crisis dola ta yong dung tongge kavisi ong lang nonta lasi hula solong bang nalitum tiripia mai hen bena puduning tungje council authority pia 1951 pen kewang ana tum hanbange pota insiring chapa mekanangji lapen hula so phange do tum hanbange do barim mate khai barim dage do tum hanbange lang ponang kopo tasi hula so bange neli tum hen men dage pudina thaiwe tasi la so long circle plido dipu bogajan lapen dipu silunijan lapen phuluni lapen dongka la plia circle long same kangsir kang chabi ke SK mondol lat mondol atumji apot hula tum sitame lang pa mekanangji lapen nili tum sitame un anmange lang don chariji sila so puthak nilihin ben la solam thepak cloud lo kardom ini earning sama berta bangki lanpan sikang ton poneglo do me thak me kardom